إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت له الملك لا شريك له وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله خير نبي اجتباه رحمة للعالمين أرسله صلى الله وسلم وبارك عليه وزاده فضلا وشرفا وتكريما أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Tidak terhalang yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di awal surah An-Nisa, wahai kalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan yang telah menjadikan kamu daripada satu diri, daripada satu individu, itu Nabi Adam alaihissalam, dicipta oleh Allah tanpa ayat dan tanpa ibu, dan lalu yang menjadikan daripada Nabi Adam dan istrinya, ialah Siti Hawa. Kemudian dia mengembang biakkan daripada kedua-duanya zuriat, sama ada lelaki ataupun perempuan. Bertakwalah kepada Allah yang sentiasa kamu berdoa meminta kepadanya, dan peliharalah silaturahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ke atas segala yang ada yang maha memperhatikan, maha mengetahui dan memperhatikan. Kita menjemaah yang dirahmati Allah, penentu kebahagiaan sebuah rumah tangga adalah terletak di tangan suami. Suami akan menentukan pada tujuan dan masa depan sebuah rumah tangga. Suami akan mencorakkan didikan dan penterbian yang hendak diterapkan pada istri dan anak-anak. Baik atau tidak baik menafkuhkan sebuah rumah tangga terletak di dalam suami. Jika suami seorang yang baik dan soleh dan bertanggung jawab, maka baiklah keluarga tersebut dan bahagialah keluarga tersebut. Tetapi jika suami adalah dan lalai daripada dengan menjalankan tanggung jawabnya, lalu mengabaikan tugasnya sebagai seorang anggota rumah tangga, maka murah dan sengsara sebuah keluarga itu. Jadi perempuan rumah tangga di kalangan pertahanan Islam di Malaysia tahun sangat membimbangkan. Tahun 2007 sebagai contoh menyaksikan jumlah perkahwinan yang dilangsungkan di atas sebanyak 131,086 pasangan. Namun jumlah perceraian pada tahun yang sama terus meningkat kepada 20,529 pasangan. Ini menunjukkan setiap 6 perkahwinan berlaku satu perceraian. Di negeri selama pada tahun 2009, jumlah perkahwinan di dalam 1,299 pasangan. Manakala jumlah perceraian ialah 1,560 pasangan. Terdapat dua faktor utama yang membawa kepada keuntungan dan kegagalan sebuah rumah tangga, yaitu faktor dalangan dan faktor luaran. Faktor dalangan ialah faktor kelemahan pimpinan suami, faktor kelemahan peranan istri dalam mengurus rumah tangga. Manakala faktor luaran ialah faktor ekonomi yang menyebabkan kesulitan hidup, faktor tekanan kerja, dan faktor campur tangan keluarga dan orang yang ketiga.
Tidak jemaah yang dirahmati Allah, Islam sangat berat berkenaan melakukan kebaikan dan memuliakan kepada istri. Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri mengkhususkan suatu surah dengan nama wanita, surah An-Nisa di dalam Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mewasiatkan para sahabat, memberi pesanan kepada sahabat radhiyallahu anhum supaya berlaku baik terhadap istri-istri mereka. Oleh sebab itu suami yang baik harus memahami dan menjalani perasaan dan emosi istrinya. Pengetahuan mengenai sifat dan sikap wanita kelemahan dan kekurangan mereka perlu diketahui dengan baiknya bagi mewujudkan perasaan toleransi dan hormat menghormati antara satu sama lain. Perhatikanlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan sikap yang perlu ada pada seorang suami dalam menangani kekurangan dan kelemahan seorang istri. Bagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Istausu bin nisa'i khaira, fa inna al-mar'ata khuliqat min dhil'ah, wa inna a'wada ma fi dhil'il a'lam, fa in tahassadu bihi katarahu, wa in tarakahu lam yajal a'wad." Bertausu bin nisa'i muttafaqun alaih. Sentiasalah kamu nasihat-nasihati dan berpesan-pesan dengan menjaga hubungan dengan wanita yang istri kamu dengan baik. Karena sesungguhnya wanita itu dijadikan daripada kamu. Bahagian yang paling tengok pada sesuatu itu ialah pada bahagian atasnya. Jika engkau tak meluruskan bahagian tengkok itu dengan berat, maka saya engkau akan mematahkannya. Tetapi jika engkau membiarkannya, maka dia akan terus tengkok. Maka berbuatlah baik kepada wanita. Meluruskan yang tengkok ini nyata dalam hadis tersebut menggambarkan kekurangan wanita yang harus diterima dengan hati yang redha. Tetapi ini tidak bermakna kau mendekati tidak mempunyai kekurangan atau kelemahan. Apa yang dimaksudkan daripada hadis ini ialah suami yang baik, suami yang boleh menerima kekurangan yang ada pada istrinya. Jika suami boleh menerima kekurangan dan kelemahan istri, dan istri pula boleh menerima kelemahan dan kekurangan suami, maka akan bahagialah rumah tangga tersebut. Jika seorang suami mengendaki kesempurnaan pada istrinya, maka sebenarnya bila berarti dia tidak akan mengertinya. Walaupun pilihan istrinya bertambah atau tidak berganti. Para suami tidak besar dan tidak sama sekali. Para suami sama sekali tidak akan dapat memenuhi istri yang mampu sangat kepadanya dan mendengar kata-kata dan seratus-seratus tanpa ada sebarang perasaan tidak puas hati atau bangkangan. Namun kekurangan tersebut harus dilihat secara positif. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat ke-19, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu bihi khairan katsira." Dan bergaullah kamu dengan mereka, yakni istri-istri kamu itu dengan cara yang baik. Kemudian jika kamu merasa benci kepada mereka disebabkan tingkah laku mereka, janganlah kamu